Eda Kadar, Tapiku külaseltsi eestvedaja. Mitmes kord niisugune külapäev teoks saab? See on nüüd traditsioonilt juba teine ja loodame, et kestab väga pikki aastaid. Ja Alustasime. Külapäev on ka kohvikute päev. Mis on teie valmistatud? Sefiirikorvikesetena ja siis pitsarullid singi ja juustuga. Kas ütleme maal oma tehtud sefiirikorvikese maitse on ka teistmoodi kui näiteks mõnes linnatööstuses tehtud? Kindlasti suurtööstuse ja koduköögiemad on väga erinevad asjad. Kuidas Tapiku rahvas elab üldse? Ma arvan, et hästi ja järjest paremaks läheb. Ja siin on nagu vaatame ringi. Siia rahvast on kogunenud juba. Varsti on ka teater tulemas mängima ja siin on kõike kalast kuni vilepillini ja Tapikule tuleb noori ka palju vist veel. On noori päris palju. Tundub, et meil noori tuleb peale päris üksjagu. Jah, aga praegu mul hakkas silma kõrvitsamoos. Apelsini ja sidruniga vist on siin tehtud. Aga kõrvits on nagu omaette tunnus köögivili siin Tapikul oktoobris tuleb teil vist kõrvitsate päev. Tuleb jälle kõrvitsa festival, ehk siis Halloweeni festival. Mis päeval see on? 12. oktoober sellel aastal. Jaa, aga väga hea ja jõudu Tapiku rahvale. Aitäh!